Selâm aleyküm, aqşamlar hayırlı olsun, qıymetli ATR telekanalınıñ teleseyircileri! Cuma ertesi ve adet üzre ATR telekanalınıñ efirinde Noman Çelebicihan adına bağışlanğan programma. Studiyada Gülsum Halilova çalışa, musafirimiz ise Qırımtatar Milliy Meclis reisi Refat Çubarov. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Aleyküm selâm. Sayğılı teleseyircilerimiz, sizni meraqlandırğan sualleriñizni ATR telekanalınıñ Facebook saifesinde bizlerge yaza bilesiñiz. Men ise olarnı seslendirecem ve Refat ağa olarğa cevap berecek. Olarnı bekler ekende men subetimni başlayım. Refat ağa, eki yıl evelsi, 26 fevral künü Qırım Yuqarı Şurası binası yanında biñlerce qırımtatarlar referendumğa qarşı mitingge çıqtılar. Lâkin kene de aqibetlerden qaçınılmadı, yani Qırım işğal olundı ve bu balaban eki sene devamında Ukraina ne içün böyle areketsiz ve Qırımnı azat etmek içün iç bir şey, iç bir areketler yoq ya da oldımı, yani ne yapıla? Şimdi biz bu 2 sene olğanını hatırladığımız vaqıt, onı söylemeye kerek ki, aslı fevralniñ 20-nci künlerinde, men hatırlayım şimdi, 18 fevralde bizler Qırımtatar Milliy Meclisiniñ toplantısını keçirmiş edik ve orada böyle bir beyanat qabul ettik ve bu beyanatımızda bütün kendilerimizin olğan raatsızlarımızı kösterdik ve amma o vaqıt da Yanukoviçniñ deviri edi ve devletten bu rusların Qırımda endi başlanğan işleri körüngenini toqtatmasına böyle bir talaplar alıp bardıq. Ve 18 mayısta qabul etken qararlarımızda biz bütün oradaki Qırımdaki yerli akimiyetlerge teklifnen bulundıq. Dedik ki, Qırımtatar Milliy Meclisnen ve yerli meclislernen beraber böyle bir komiteyalar qurayıq da ve bütün oradaki böyle güvenlik meselesini, rusça bezopasnost, güvenlik meselesini beraberlik baqayıq. Bizim böyle bir duyğularımız bar edi başımıza bir şeyler kelecegini. Akimiyet, oradaki akimiyet Mogilövnıñ zamanları edi, bile aslı bile duyduqları kibi köstermediler. 23 fevralde, hatırlaysıñız, Aqmescitte merkezde büyük bir miting keçirdik Noman Çelebicihannıñ hatırasına. Amma endi o künleri Kiyevde büyük bile kardinal ya da çoq önemli deñişmeler oldı. Yanukoviç endi qaçıp gitti. Qırımdan qaçıp gitmiş edi o vaqıt. Biz onı o qadar vaqıt bilmedik, amma ne olsa da. Ve 23 fevralde bizler bu alğan qararlarımızda Qırım Yuqarı Şurası vazifesinden boşansın, yeni saylavlar olsun ve bu saylavlarda qırımtatar milleti de yeterli qadar temsilciligi olsun diyeceğim qanunlar deñiştiğini istedik. Ve dedik beraberlikte ruslarnen, ukrainlernen, qırımtatarlarnen, amma beraberlikte bütün Qırımnıñ keleceğini baqayıq. Böyle bir çoq bile bir önemli ve küçlü bir signal vermiş edik. O vaqıt o mitingde bazıları Leninniñ abidesini yıqtırmaya çoq istediler. O gençlerin böyle duyğularını men tikaran toqtatmaya tırıştım ve dedim ki, 10 kün içinde kendileri bu abidelerni ala bilirler deyip, olara öyle bir zaman vermiş edik. 24, 25 biz baqtığımıza köre, bular qıbırdamaya başladılar, böyle qıbırdamaya degil de, çoq aktiv çalışmaya başladılar. Konstantinov Moskvaya varıp bir şeyler gelişe ve duydıq ki, 26-sında olar sessiya keçirip, toplantı keçirip, Qırım parlamentisi toplantısını Moskvaya hoş keldiñiz demege isteyler ya da Moskvanı yardımğa çağırıp hoş keldiñiz demege isteyler. Biz o vaqıt Rusiye askerlernen böyle keleceğini asıl düşünmez edik. Belledik ki, bular ne olsa da bu siyasiy diger böyle bağlarınen basqın yapacaqlar. Kene de işte Konstantinov ve rus rus böyle intereslerini ya da rus isteklerini orada qorçalaycaqlar. Ve men Konstantinovnen 25-nci künü Konstantinov, Iofe, Doniç arqadaşlarımnen beraber Yuqarı Şuraya barıp vazgeçiñiz dedim. Toplamañız 26-sına. Başta ükümette kimler olacaq olarnı baqayıq. Çünki olar Mogilövnı alıp taşlaycaq dediler. Men dedim, ebet, olabilir. Mogilöv kim olğanını yahşı bileyik. Amma kimler, ükümet, kimler degil de, ükümet nasıl toplanacaq yeni ükümet? Biz şahsiylere baqmayıq dedik, amma printsipler, qırımtatarlar orada yeterli olsun. Bular yoq. Tamam, yoq, yoq, 26-sına miting yapacaqlar. Duyğularımız oldı, kene de bu beyanat Moskvaya qabul eteceklerini. Onıñ içün biz aqşam üstü qarar alıp, gündüz aldıq prezidiumdan, aqşam meclis topladıq. Ve bu qararnen episini Yuqarı Şuranıñ binasınıñ yanına çağırdıq. Ve sağ olsunlar, vetandaşlarımız 12 biñden ziyade gelmiş ediler. Bizlerge diger Ukraina tarafdarları da çoq qoşuldılar. Ukrainler bar ediler, ruslar bar edi, diger milletler de bar edi. Şimdi onı episini söylemeyim, arqadaşlar, teleseyirciler onı çoq yahşı hatırlaydırlar. Ve o vaqıt, o 26-sına biz bu sessiyanı keçirilmesine çare vermedik ve toqtattıq. Şimdi Qırımda bu Kod degen televizion tarafından, ya Krımsko-tatarskoye общественное televidenieden qırımtatar tilinde çeşit türlü süjetler peyda olmaya başladı. Dersiñ ki, Qırımtatar Milliy Meclisi o vaqıt mahsus milletleri öz aralarında bile tartıştırmaq içün, daa bilmeyim nasıl diger niyetlernen vetandaşları aldatıp oraya topladılar da ve bilmeyim işte böyle çoq doğru olmayan işler yaptılar deyip, men dün bir dane bile süjetni kördim. Zavur Böyle levhalarnı qırımtatarlar yapan da, qırımtatarlar çalışa da, bunı Yoq, men şimdi bunı söylemeye isteyim. Bu Kod degen televizionnıñ yanındaki jurnalistler, ebet, oları onda öyle bir alğa ketirdiler ki, ağızlarını açmay olmaylar. Ve bu tünevin köstergen süjetini orada olarğa baş redaktor berdiler, Yelena İvaniçenko. Evelde Qırımda Rusiye televizionınıñ müdiri olıp çalıştı, büronıñ müdiri edi. Ve bu İvaniçenko, bizi çoq sevmeyen, bizge duşman olğan bir jurnalist, bütün kerekli sözlerini, tekstlerini yaza da, bizimkileri olarnı seslendireler. O qadar düşük şekilinde şimdi oldular. Men bunı şimdi hatırladım, oña söylemeye isteyim ki, 26 fevral biñlernen insanlarımız çıqıp, Rusiyege böyle bir legal ya uquq yollarınen Qırımnı kendisine almağa bizler olarğa bile bir fırsat bermedik. Çünki sessiya olsa edi, bular çağıracaqlar, olar kirecekler. Biz buña bir fırsat bermedik da, ve Rusiye bütün dünyanıñ köz ögüne mecbur oldı askerlernen kirmeye. 27 fevral saat 4-te bu bilgisiz askerler silahnen parlamento binasını ve ükümet binasını basıp aldılar. Ondan soñ, bir günden soñ Rusiye desant, bütün askerleri arbiy arabalarnen ve BTRlernen, digerlerinen girdi. 2 sene keçti. 2 sene içinde Birleşmiş Milletler Teşkilâtı, 100-den ziyade ülkeler, birisi Rusiye orada aqınen geldi deyip öyle bir qarar almadılar. Hepisi şimdi böyle bir barikat qurdular. Rusiye oraya aqsız geldi ve Rusiye oradan ille gidecek. Ve buña, bu qararnı almaq içün ana bu 26 fevralde toplanğan qırımtatarlar böyle bir çare berdiler. Eger biz orada olmasaq edik, bütün dünya diyecek edi ki, sessiya toplandı, Yuqarı Şuranıñ yanına birisi kelmedi, bular istediklerini orada yaptılar, diyeceğim, öyle düşüneler oradaki yaşayan insanlar. 2 sene içinde Ukraina, siz dediniz ki, neden böyle bir Qırımnı azatlamaq içün ya da areketler areketler. İşte burada da çoq uzatmayayım da, amma Ukrainaya savaş açqan devlet çoq küçlü ve dünyada onıñ çoq büyük bile bir fırsatları pek çoq, potentsialı çoq büyük. Ve Ukrainayı degil de, bütün dünyanı bile ayaq üstünden baş üstüne çevirgen kibi yaptı. Amma dünya bu 2 sene içinde çoq şeyleri añladı. Ve bu añladığından şimdi Rusiyeniñ durumını köresiñiz. Rusiyeni şimdi zayıfleştirip, Rusiyeni dünya mecbur ete Ukrainanı boş bıraqsın ve Ukrainanıñ sıñırlarından çıqsın. Qırım yarım adamız az qaldı ekinci, üçünci sıraya gidecek edi bu dünya beklediklerinden. Amma sağ olsunlar bu blokada iştirakçileri, bular hepisi orada ana bu 4 ay içinde Qırım mevzusını ya da qırımtatar milletiniñ bütün bu problemalarını dünyanıñ kün tertibine qaytarıp gidirdi ve şimdi dünyanıñ kün tertibinde Ukraina, Qırım, qırımtatarlar. Ya siziñ tüşünceñizge köre, mına bu Qırım işğali da ne qadar vaqıt devam etecek? Yani ne qadar yıl? Yani barmı böyle Men de bir çoq ister edim ki demeye, mana bilmeyim, bir aydan soñ ya yarım yıldan soñ ya da bilmeyim bu seneniñ bu künü olacaq. Amma şimdi bunı size birisi söylemeye bilmez. Amma çoq uzun zaman olmaycağını eminmiz, çünki bunı bütün bu kete yatqan deñişmeler köstere. Em siyaset, em Rusiyeniñ bütün diger ülkelerdeki bağları, em petrol fiyatları, em Rusiyeniñ içeri durumu, misal içün, bugün Moskova, Sankt-Peterburg, Voronej, diger şeerlerde on biñlernen, on biñlernen protesto mitingleri keçirildi, çünki bir sene evelsi Moskovada, bilirsiz, Boris Nemtsov degen bir bilgili bir siyasetçini öldürmişler. Öldürgen sebebi de hepsine böyle açıq, çünki Putinniñ şahsiy duşmanı. Çünki Boris Nemtsov bu Çeçenistanda olğan savaşları toqtatmaq içün vaqtında çoq böyle kendi isselerini qoştı. Boris Nemtsov Rusiye Qırımnı işğal ettiğine de qarşı çıqtı. İşte böyle insanları Rusiyede ya dışarığa çıqarmağa tırışalar, ya da öldürmege tırışalar. Amma yavaş-yavaş Rusiye toplumı da aqılını toplacaq. Biz istediğimiz kibi bile qısqa zamanda degil, amma deyim de, bugün Moskovada eñ azı bir 50 biñ kişi meydanlara çıqtılar, bile protesto yaptılar. Amma da o qadar küçleri yoqtır ki, Ukrainadaki kibi böyle pis yapqan rehberini kendi vazifesinden boşatmağa. Amma Putin içün bu vaqıtlarda kelecek. Yani, añlağanıma köre, siziñ tüşünceñizge köre, mına biz kene tarihqa qaytacamız ve Rusiye mecbur qalacaq Qırımnı keri bermege. Öyle mi? Şimdi Rusiye bunı yapmaycaq olsa, o zaman Rusiyeniñ kelecegi yoq. Ve bunı hepsi añlay, amma Putinden çoq büyük qorqunçları var içeride Rusiyede ve onıñ yaqınları da bunı çoq yahşı añlaylar. Amma episi işte bile kendi menfaatlarınen Putinnen çoq bağlı. Bazıları paralarnen bağlı, bazıları bilmeyim vazifelerinen bağlı, amma buña kete. Mına biz 2 yıl ayttımız, ayttıq ve daa ne qadar Qırım işğal altında olacağı, yani belli degil, iç kimse iç bir şeyni aytıp olamay. Yani ya bizim siyasiy mabuslarımız, olar şimdi Qırımda yani bulunalar, olar arasında da Ahtem Çiygoz, yani olarnı çıqarmaq içün, yani olarnı azat etmek içün bu apishaneden Ukraina bir şey yapamı? Çünki olar 26 miting künü Ukraina içün çıqtılar, yani Qırım içün çıqtılar, Rusiye mında kirmesin dep çıqtılar, onı qorçalamaq içün areketler yaptılar. Ukraina olarnı qurtarmaq içün ne yapa? Çoq yahşı men añladıqlarımızı isteyim ki, Ukraina kendi şimdi küçlerini hepsini toplasa da, böyle direkt işğal etilgen topraqlardaki insanların aqlarını qorçalamağa becermeycek. Bu, bunı hepimiz biliyoruz. Ya da Qırımda olsun, ya da bu Donetsk, Lugansk vilâyetlerin bazı topraqlarında olsun. Çünki orada Rusların küçü, Rusiyeniñ küçü. Ve şimdi direkt Ahtem Bey, Ali Asanov, Mustafa Degermenci, bilmeyim diger arkadaşlarımızı şimdi 8 tane arkadaşlarımız mahsus bu Hizb ut-Tahrir teşkilâtına bağlamağa tırışalar. 3 arkadaşlarımız da bu 26 fevralnen bağlı mitingden 11 tane kişimiz şimdi orada türmelerde, içeride. Amma baqıñız, Ukraina ve halqara teşkilâtlar beraberlikte, bilesiñiz, 4 fevralde Avropa parlamenti tarafından beyanat qabul etildi qırımtatarlar içün. Ve çoq keskin bir orada böyle bir kelimeler qullanmış ve Rusiyeye çoq bile sorunlar var orada. Arkadaşlarımız diyor ki, ne faydası var? Amma halqara, ulusaralar bağlarında, işlerinde böyle bir kereden bir adımdan aman böyle istediğimiz neticeler olmay. Burada tikaran vaqıtlar da kerek. Hepsi bir-birine toplana. Şimdi Rusiyeniñ başına ne kelgenini birinciden Rusiyedekileri bileler. Er bir taraftan ağırlıqlar çıqa. Ulusaralar bağlantılarda bile bir kereden urup, yıqılıp, evet, bazıları öyle yapalar, işte Rusiye öyle yaptı, amma dünya buña azır degil edi. Men 2 kün evelsi Avstriya, Venada bulundım. Burada Avropa İşbirligi ve Güvenlik Teşkilâtınıñ toplantısı oldı. Orada kene de Narışkinnen bile körüştim, bile laf etmedim, yoq. Bile bir-birimize qarşı tikaran baqtıq, çünki Romaniyadaki olğan davanı çoq hatırlay edim. Ve orada bazı büyükelçilernen körüşüvim oldı ve eñ önemlisi Almaniya devletiniñ büyükelçisinen bu teşkilâtnıñ yanında. Çünki Almaniya şimdi OBSYEde reislik yapa. Ve biz orada bile çoq devamlı Qırım keleceğini ve Qırım mevzusını halqara kün tertibinde nasıl baqılacağını bile qonuştıq. Bazı şeylernen men razı olmadım, bazı şeylernen o menden razı oldı. Devam eteyik işte bu işlerni. Çoq sağ oluñız. Mında internet saifemizde meraqlı sualler kele. Olarından birini men sizge seslendirem. Что за существо Нариман Устаев? Кто поставил его главой Государственной службы Украины по вопросам Крыма? Dep yazalar bizim vatandaşımız. Meraqlı bir sual, men de onı açmaq isteyim. Şimdi bilgenimizge köre, Nariman Ustayev o yüksek vazifede yer alğan qırımtatarlardan yani biridir. Ve ondan da ğayrı o qırımtatarlarnı akimiyet organlarında da temsil ete ve lâkin eger de siz diqqat etken olsañız, keçken efirde bir buçuq saatlik intervyüsinde o, yani Meclis aqqında iç bir şey aytmadı. Ondan da ğayrı milliy liderimiz Mustafa Cemilevni de tenqit etti ve ABLKnı desteklemegenini bildirdi. Yani bu nenen bağlı ve biz bilemiz ki, o Milliy Meclisni temsil ete, insanlar añlap olamaylar, yani bu insan qaydan keldi, kim oña bu maqamnı berdi ve Meclisni yani ne yapqanını insanlar añlamay. Şimdi insanlar tarafından çeşit olaylar etrafında çeşit türlü fikirler olabilir. Ama onı çoq yahşı añlamaya kerek ki, bizim qırımtatar milletimizden bağlı bütün sualler Meclis, Qırımtatar Milliy Meclis tarafından koordine etilir. Ve bütün bizim vatandaşlarımız kimler akimiyette çalışalar, istese kendi başına oraya girmiş olsalar ya da Qırımtatar Milliy Meclis teklifinen o vazifeleri almış olsalar, ama olar birinci pozisyon, birinci aslı yapacaqları er bir böyle printsipial suallerde Qırımtatar Milliy Meclisiniñ aqıl tanışması. Biz bütün bu arkadaşlar orada çoq açıqlamadılar, ama men añlayım ne söylemeye istediler o sizge yazğanları. Biz bularnıñ etrafında Nariman beynen em keçken bu televizyon çıqışından soñ qonuştıq. Tünevin de men onen bir televizyon yayında iştirak ettim ve ondan soñ bazı şeyleri devam ettik. İnşallah er bir şeylerini güzel düzeltirik. Yani añlağanıma köre, Nariman Ustayev yani bu maqamğa Meclisniñ teklifinen keldi, öyle mi? Onı bu vazifeye qoyduqları vaqıt, qabul ettikleri vaqıt biz buña yoq demedik. Böyle söylemeye mümkün. Ondan evel bilemiz ki, bu maqamda Arslan Ömer Qırımoğlu edi. Yani bir yıl çalışma devamında yani nasıl neticelerge irişildi, yani ne yapıldı, çünki işleri de Men size böyle teklif etebilirim. Bu arkadaşlarnı sizler buraya çağırabilirsiniz ve olarnen bu meselelerni konuşabilirsiniz. İnsanlar Çünki insanlar sorarlar, añlayım, ama orada aynı, misal içün Nariman Ustayev, onıñ internette saifeleri var. O rehberlik yapqan hızmetiniñ de saifesi var, Facebook'te var. Orada rahat rahat söyleyebilirler. Eger olarnıñ alğan cevaplarına memnun olmasalar, o zaman size gene de yazabilirler, çağırırsıñız olarnı. Çoq sağ oluñız cevabıñız içün. Mında böyle sual keldi. Будет ли какая-то программа по подготовке молодых кадров для того, чтобы после деоккупации Крыма на полуостров уже зашли специалисты, и на какой площадке будет осуществляться отбор этих кадров? Şimdi biz bu meselelerni çezmek içün çeşit formalarda işlerimizi alıp barayıq. Ama böyle devlet taraftan qabul etkende mana saña böyle bir ayrı bir programma, Qırım tatarlarını bilmeyim, hepsini davet eteyik, keliñiz azır, öyle demeye mümkün degil. Çünki bu ükümetin içinde ya da bu devletin içinde o qadar çoq bile aktual olğan meseleleri var da ve insanlar azırlıqnı bekleyip de kendi yerlerine qalsalar, ondan çoq şeyler olmazlar. Şimdi burada Kiyevde ve esas Ukrainanıñ diger şeerlerinde Qırım tatar gençleri az degiller. Şimdi bizler bugün sabadan Lenur İslam'la beraber bir grupla bile konuştuk, konuştuk ve konuştuk. Ve onların şimdi bu gelecekte böyle toplantılar, böyle bir konferensiyalar ya da belki forumlar, genç forumları yapmak için bugün muzakere ettik ve devam edecek. Çünki buradaki şimdi yüzlerle ve yüzlerle olğan studentlerimizden birinciden biz olarğa yardımcı olmağa tırışıyıq. Ve aynı zamanda Qırımdan bu 11. sınıfnı bitirip de buraya kelip Ukraina üniversitelerinde oqumağa istegenleri bizlernen tez-tez bağlanabilirler. Baqıñız, qapılarını episi bile. Televizyon yayınlarını beklemeye gerekmey. Men onı düşünem, Kiyevge baracağım, üniversitede oquyacağım. Direkt direkt er kün yazabilirler. Menim saifem bilgili, diger arqadaşlarımız bar, Meclis sitesi bar, adresler bar. Onıñ içün bağlana bersinler. Bizim maqsadımız burada kerçekten de gençlerimizden böyle kadroları azırlaması. Amma ne qadar universitette kadrolarımızı azırlayıq desek, birinciden bu gençlerimiz oqumağa istegi olğan insanlar oluşı kerek ve bilgileri oluşı kerek. Mana men qırımtatarım da, menden bir kadro azırlañız deyip de böyle kelip başıña tüşse, o da belki çoq qolay olmaz. Bu birincisi. Ekinciden, burada universitet bitirgen insanlarımızı biz bu devletin bu akimiyetlerge çeşit türlü pozisyonlarğa işke alınmasına talap eteyik. O da çoq qolay degil, çünki burada da şimdi işsizlik bar. Amma bazı kişilerimiz konkursta iştirak eteler ya da bizim tekliflerimize köre bazı vazifelerni alalar. Men şimdi bazılarınıñ soyadlarını söylemem, çünki kimerde Qırıma da barıp ana-babalarını baqıp keleler. Amma böyle insanlar barlar endi. Pek çoq degil, amma böyle akimiyette çalışqanları, eger prokuraturanı, polis, polisni alsaq ya da bu administratsiyalarnı alsaq, olar endi bir üç, üç degenim işte 30, 30'dan ziyade diyecek edim de, üç kere 10 diyecek edim, öyle bir şeyler. Barlar. Sağ oluñız. Amma böyle şahsiylerin, kendileriniñ bir düşünceleri olsa yazabilirler. Añlaşıldı. Meclis aqqında aytar ekende daa bir sualimiz keldi. Mında yazıla ki, mına Meclis şimdi Kiyevde eñ müim işlerinden biri nedir, ne yapa ve aytalar ki, mında Meclisten tek sizni köreler, sanki dersiñ siz biz bir özüñiz Meclisni işte kösteresiñiz, qayda digerleri dep yazalar. Şimdi Ne yapa şimdi burada, Meclis? şimdi burada esas Ukrainada meclis azaları 33 denede, 33 dene degil, çünki biz bazı arqadaşlarımıznıñ, bazı eski meclis azalarınıñ vazifelerini toqtatmış edik. Olarnıñ içinde Zaur Smirnov, Remzi İlyasov, Gafarov Teyfuq. Şimdi yaqın zamanlarda biz daa bir-eki arqadaşlarnıñ pozisyonlarını baqacaq, çünki kendilerini öyle alıp bardılar. Burada 8 dene meclis azaları barlar esas Ukrainada. Tamam, Aslan Qırımlı şimdi Ukrainada degil, 7 dene burada arqadaşlar çalışalar. Mecit Suleymanov Hersonda temsilcimiz, er vaqıt ofisinde onda ve o taraflara kelip de yardım beklegenleri Abmecit Suleymanovnı çoq yahşı bileler. Gülnara Bekirova, Asan Aliyev, olar da o tarafta, Herson taraflarda. Mana üç meclis azamız orada. Burada Eskender Bariyev, o da şimdi çoq televizyonlarda ola, bu genç arqadaşımız edi, amma o da endi yaşlarını toldura yavaş-yavaş. O da çoq burada işler alıp bara. Riza Şevkiyevni de körmeye başladılar şimdi. Bu mesele televizyonda degil de, insanlar episi kendi yerlerinde çalışmalarını alıp barmaya tırışalar. Amma biz burada 8 kişi, digerleri episi Qırımda. Ve Qırımdan böyle kendi isteginen orada çıqacaq meclis azaları yoqtur. Allah'a şükür. Arkadaşlarımız çoq orada bile er bir taraftan böyle yollarını qapatmış olsalar da, amma şimdi kene de olarnıñ soyadlarını söylemeyim de, çünki bizde Qırımda quru bizimkileri diqqat etmeyler. Bu işgalciler taraftan da er bir yayınlarımızı baqıp, olar bir analiz yapalar. Amma arkadaşlarımız milletin içinde olmaq içün er vaqıt böyle talap eteler. Ve bu sualimizni qullanıp men daa bir şey söylemeye isteyim. 3 mart 9.30, saat 9.30'da 3 mart Simferopol şeerinde Pavlenko soqağındaki oların bu yuqarı mahkeme mahkemesinde Qırımtatar Milliy Meclisini yasaqlamaq içün, запрет, yasaqlamaq içün orada mahkeme toplantısı olacaq. Çünki bilesiñiz, bu Nyaşa, Maşa ya da Poklonskaya şikâyet yazdı ve Qırımtatar Milliy Meclisi ekstremist teşkilât olaraq qapatılsın deyip, kendisini prokuror kösterip, işte böyle bir şikâyet yazdı ve bu işgalcilerin mahkemesi toplanacaq. Men çoq ister edim ki, bu bütün meclisnen meraqlanan arqadaşlarımız ya da meclisin önemliliği ne qadar olğanını añlayanları 3 mart 9.30'da bu Pavlenko soqağındaki yuqarı mahkemenin yanında toplansınlar. Hiç bir şeyden qorqmaya kerekmiyor orada. İnsanların aqları bar. Siz ne yapasıñız burada? Bu bizim meclisimiz. Kelsinler, kendilerini kösterip, olar da, olarğa da köstersinler ki, Qırımtatar Milliy Meclisi bir kendisi qalmadı. Orada bizim advokatlarımız var. Biz böyle bilgili advokatlarla şimdi çalışıyoruz. Bunu söylemeye isteyim ki, olar bu qararını alabilirler. Meclisni yasaqlayabilirler. Amma dünyada buña çoq halqara teşkilâtlar da azırlanalar. Çünki Meclisni yasaqlaması, bu bile bir teşkilât yasaqlaması degil. Bu tamırlı milletin kendi kendisini temsil etken organnı yasaqlayıp, milletni yasaqlağan kibi körüne. Çünki Birleşmiş Milletler Teşkilâtı tarafından qabul etken Deklaratsiya o pravah korennıh narodov bu esas dokumentte her bir tamırlı milletin kendisini temsil etken organını kendisi istegen şekilde saylamağa aqqı bar deyip kösterile. Ve biz Qırımtatar Qırımtatar Milliy Qurultayını ve Qurultayda Qırımtatar Milliy Meclisini ve yerli meclislerimizi biz qırımtatar millet tarafından saylavlardan qurmuş edik. Ve şimdi bular bunı yasaqlayıp, qırımtatar milleti yoq deyip söylemeye isteyler. Bu çoq önemli. Arqadaşlarımız Qırımdaki kelip, kendileriniñ pozisyonlarını mıtlaq köstersinler, qorqunç burada olmasın. Olar bir şey yapmaycaqlar bu mahkemeye kelgenlerine. Ya olarğa qarşı bir repressiyalar olmaycaqmı? Çünki tarih köstere ki, mına mitinglerge Meclis çıqqanlarnı. azalarına qarşı eger yasaqlasalar, çeşit türlü böyle yeni ağırlıqlar çıqabilir. Biz bunı şimdi düşünüyıq. O sebepten, onıñ içün kene de bir kere rica etem bütün oradaki arqadaşlarımıza, Meclis azaları olmağanlarına, eñ azı kelip kendiñizni kösteriñiz de, biz burada barmız deñiz. Çünki yarın öbür kün, amma meclis azaları bizde quru 33 dene degil edi da, bu Qırımtatar Milliy Meclisine saylanğanları, ya regional meclisler, 22 dene, ya 250 deneden ziyade yerli meclisler, köy, qasaba meclisleri, olarnıñ episini saysaq, biñlernen arqadaşlarımız. Şimdi olar bu böyle bir ekstremist teşkilât deyip qarar alsalar, o zaman aqılları yetebilir başqa şeylerge. Çoq şeylerge bize azır olmaya kerek şimdi. Meclis azaları ayttıñız, mında meclis azaları da boyunca sualler keldi, meraqlı sualler bugün kele. Soray Server degen vatandaşımız, Qırımda Sadıq Tabah, Emine Avamileva ve müftimiz Emirali Ablayev, olar şimdi ne yapalar? Yani Sadıq Tabaha da bir mında aytıla ki, yaqında onı rus bayrağınen körecemizmi? Ne içün bu insanlar ale daa Mecliste, yani müftiyin aqqında ayta, em de Sadıq Tabah aqqında ayta, Emine Avamileva aqqında ise o ale daa tortlar pişire eken, dep ayta arqadaşımız. Men şimdi bu arqadaşımıza bir şey söyleyim, amma canı ağırmasın. Qırımda eger kendisi olmuş olsa, varsın bu arqadaşlarınen bütün menden soracaqlarını sorasın. Ne içün men bunı şimdi keskinden söyledim? Çünki arqadaşımız eger Qırımda yaşay olsa, bu Selve degen arqadaşımız, eger varıp meclis azalarınen bir kendi inisiativinen körüşmey olsa, o vaqıt olar içün bir qararlar böyle kendisine keskinden kesmesin de ve kesken qararlarını eñ azı Facebookke çıqarmasın. Eger bu arqadaşımız Qırımnıñ dışarında olmuş olsa ve başına bir türlü ağırlıqlar kelmemiş olsa, varsın bir kere Qırıma girsin, Moskvada yaşaymı, bilmeyim, Kiyevde yaşaymı, eger oña qarşı bir davalar açılmamış olsa, ve kene de selâm aleyküm, men meclis azalarını körmeye isteyim, napasıñız, ne yardımım kerek, öyle bir şeyler söylesin. Men ne içün şimdi açuvlandım? Varsın da Emine Avamilevanıñ alını sorasın. Geçen afta bizler orada Noman Çelebicihannıñ hatırasına bağlı balalarnen böyle bir yarış keçirmege çoq işler alıp bardıq. Her bir taraftan, her bir taraftan Qırımtatar Milliy Meclis bu yarışnı, konkurs yarış degeni, belki Server içün söyleyim, ve keçirmesin deyip o qadar basqınlar yaptılar, Emine Ababilova mecbur oldı varıp bu universitetten vazifesinden ariza yazıp işinden çıqtı. Çünki oña dediler, ya vazifeñde qalacañ, ya da konkurs keçirecem. Emine Avamileva, bu Server söyleyen Emine Avamileva, o namuslı bir meclis azası ve dedi ki, men böyle basqınğa, dedi, basqını kötermem, dedi, o zaman meni işten çıqarmaya isteysiñiz, dedi, çıqarıñız, dedi. Ve ariza yazdı ve işten kitti. Server dostum, bar da o Emine Avamilevanıñ bir alını baq. Aynı, aynı varıp Sadıqten de qonuşa bilirsiñ. Ve kendisini, kendiñ sora, azırmı rus bayrağını almağa? Men şimdi böyle gene de açuvlandığım sebebi, arqadaşlarımız doğru añlasın. Bir-birlerimize böyle tikenler batırmaq içün bile Feysbukta oturıp çoq qolaydır. Amma bir yerde yaşadığımız vaqıt bir-birlerimiznen körüşeyik, bir-birlerimizge yaqın olayıq, bir-birlerimize insaniyetlik köstereyik. Şübesiz, doğru. Aziz degen vatandaşlımız yaza, что с первого апреля известно, что с первого апреля начнутся сложности с пересечением так называемой границы с Крымом, с Украиной, крымскими авто. Что делает государство по решению этого вопроса? Есть ли расписание от границы общественного транспорта со стороны Украины для ближайших городов с указанием цены проезда в трех точках границы? Çoq diskussiyalı bir sual. Köterdiği sual gerçekten de çoq doğru ve biz bunıñ etrafında şimdi çalışmağa tırışayıq. Arqadaşlarımız bir gruppa qurdılar ve o gruppanı rehberlik yapqan Nariman Ustayev orada. Çünki onıñ rehberlik yapqan hızmet bu meseleni de çezmege tırışa. Çeşit türlü bir-birine qarşı olğan fikirler bar Ukrainada. Burada doğru añlamaq kerek. Çünki Rusiye de çoq ince böyle planlaştıra da Ukrainanıñ Qırımğa aqını bozmaq içün. Çünki şimdi, evet, girsinler o arabalar Rusiye plaketlerinen, nomeralarınen desek, o zaman olar Rusiye kösterecek ki, mana şimdi Ukraina Rusiye, Qırım Rusiyede olğanını tanımış kibi Rusiye bunı añlatacaq. O sebepten, amma aynı zamanda da arabalar iş, insanlar arabalarnen bu bağ tutması, toqtatması da mümkün degil. Bir türlü çaresini arayıq şimdi, inşallah taparıq. Ya peki bu sıñırda yaqında endi turıp başlaycaq asker vatandaşlıq bu şekillendirüvi teşkilâtı, yani belkim bir yardımlarda bulunacaqmı, yani Bu meselede, bu meselede eger burada qan bile bir qararnen çezilmese, orada iç birisi yardımcı olmaz. Çünki öyle olabilir ki, rus işgalcileri Qırımdan çıqtığıñız vaqıt, eger siziñ Ukraina nomerañız olsa arabalarıñızda, o nomeralarnen yibermez. Amma siz eger Qırımdan çıqıp da Ukrainaya rus araba nomeralarınen kirecek olsañız, Ukraina sıñırcıları yollamazlar. O sebepten burada bir tupik ola. İşte bunı baqmaya kerek, nasıl ola bilir. Çünki şimdi ruslar aslı Ukraina pasportlarını da bile endi olardan da insanlarından qollarından çekip alacaq kibi tüşündiler. Amma olar oña da azır degiller, çünki bu quru qırımtatarlarğa degil de, digerlerine de çoq ağırlıq ketirecek. Amma araba, araba da öyle, arabanı quru qırımtatarlar qullanmaylar, diger milletler de qullanalar. Amma arabanı olar toqtatmağa isteyler, ruslar. Çoq sağ oluñız. Ve bu ablaka meselesine işte keri qaytsaq, anda bilemiz ki, şimdi Noman Çelebicihan adına batalyon teşkil oluna. Anda endi Qırımdan da çoq yaşlar kelip başladılar ve batalyonğa kirmek isteyler. Ya mına kelmegenler, yani olarğa evine rus arbiyinden poveska kelgen yaşlarımızğa yani ne yapmalı bugün? Episi çıqmaq mecburiyetindemi Ukrainağa? Çoq zor sual. Çoq zor sual ve men bunıñ cevapnı da bile raat-raat aqıl şekilinde bilsem edim, kendime de qolay olur edi, belki insanlar da bunı qabul ete bilir ediler. Burada hepsiniñ ana-babaları bar. Gençlerimizi Rusiye ordusına aldıqları vaqıt ana-babaları kendilerine bir qararlar alsınlar. Men şimdi, amma baqıñız, böyle aqıl bermek içün orada olsañ da ve kendiñ bu insanların içinde olıp da verdiğiñ qararğa kendiñ de bile boysunsıñ. Ebet, gençlerimiz Rusiye ordusına gitmeyip de başqa bir çarelerine bulunsalar, bu, menimce, kendileri içün yahşı ola bilir edi. Men şimdi burada başqa bile bir söylemeye olmam. Çünki ana-babaları bar da, eger men şimdi desem, gitmesin birisi rus ordusına desem, ana-babaları deycekler ki, ya men ne yapayım? Bu sualge kendileri baqsınlar. Men orada olsam edim ve men bu durumda olsam edim, men orada balamı qaldırmaz edim. Çoq sağ oluñız. Mında efirimiz endi soñuna yaqınlaşa, lâkin sualler pek çoq kele ve daa bir sual mında Elvira degen vatandaşımız yaza. Şimdi bir daqqa. Siz onı tapınca men tekrar devam eteyim de, çünki doğru meni añlasınlar da, men orada balamı qaldırmaz edim dedigimni oña ketirmege isteyim ki, erkek balam olsa, orada olmuş olsa, orduya gitmesi içün men balamı rus ordusına vermez edim demege istedim da ve başqa bir çaresini tapar edim. Añlaşıldı. Mına Elvira degen bir vatandaşımız yaza, Почему нет ни одного крымского татарина на месте губернатора, vitse-gubernatora либо зама в Украине? Мы что, черные? dep yaza Elmira hanım. Epsiniñ etrafında çalışayıq. Arqadaşlar böyle düşünmesinler ki, bütün isteklerimiz kendi yerine raat-raat ola. Amma o zamanda da bu suallerni böyle şekilde, menimce, soraması da doğru degil. Kendi kendimizi düşürmeyik. Biz digerlerine baqtığımız vaqıt zayıf insanlar degilmiz. Bu dünyada çoq şeyler deñişe, amma kendi başına bir şey deñişmey. Eki sene içinde Ukrainada qırımtatarlarnen bağlı o qadar çoq yönelişler ya da o qadar çoq böyle baq işte tüşünceler ya da bilmeyim fikirler deñişti iye tarafqa, pozitiv tarafında. Amma episi bir kereden böyle saña aş pişirip masaya qoyğan kibi olmaz. Zaman kelecek, gubernatorlarımız da olacaq, ministrlerimiz de olacaq. Toprağımıza saip de olacaq. Amma hepisi kendi becerdiğini bugün yapsın. Kendi becerdiğini yapsın da ve daa ziyade potentsial olsa, kelip digerlerine yardım etsin. Kelip oradaki meclis azalarınen beraber olsun. Ve efirimiz endi soñuna kele, Refat ağa, yani vatandaşlarımızğa soñ olaraq, yani efirimizniñ soñunda, yani ne ayta bilesiz, böyle belkim bir pozitiv şeyler, yani umutnı kötergen ve mına eki sene keçti Qırım işğalinden, mına olarğa yani ruh bağışlağan bir şeyler ayta bilesiñizmi? Şimdi men siziñ yayınlarıñıza çoq sıq kelem de, aynı fikirlerni böyle ya da aynı suallerge aynı fikirlerni söylemesi Belki çoq doğru degildir, amma ya aynı suallerge kerçekten de fikirlerimiz çoq deñişmez. O sebepten men qaç kere söylemiş edim, ne qadar önemli kendilerimizniñ orada namuslığımızı, birligimizi, terbiyelerimizi ne qadar önemli saqlaması. Çünki adalet yolu ne qadar o qadar istesek de, ya ne qadar beklesek de, adalet yolları çoq vaqıtte böyle qısqa olmay. Ve adaletniñ soñuna çıqmaq içün bazı ağırlıqlar, zorluqlar çekmeye insanlar mecburlar. Milletler de aynı şu şekilde. O sebepten biz bunı bileyik, adalet bizim tarafta. Ve buna tez yetişmek içün kendimizin bütün yapacaqlarımızı yapışımız kerek ve aynı zamanda da, bilmeyim, böyle bir panika ya da bilmeyim, böyle sabırsızlıq çoq bile köstermesi doğru degildir. Amma bundan da başqa, ve bunı men mıtlaq kene de söyleycem, söylemiş edim eveldeki yayınlarımızda, bazı oradaki insanlarımız kendileri çoq böyle moral tarafından ağırlıqqa tüşken sebebinden digerlerini de bu çoqurğa çekip alıp oraya bıraqmaya isteyler. Men Demir'e söyledim, işte orada işgalciler taraftan qurulğan Kod televizion kanalı qırımtatar tilinde o qadar pislikler yapalar. Men bugün bir süjetni baqtım da bu 26 fevral içün Menim eveldeki yardımcım Zaur Smirnov orada añlata, Qırımtatar Milliy Meclisi yigirmi altısına insanları ketirip bir-birlerine tartışmağa azır ede eken. Ya toqta, Zair, Zaur, Zaur, ya sen orada bütün menim vazifelerimi yaptıñ ve sen bilesiñ, menim bütün vergen emirlerim orada qan tökülmesin, insanlarnıñ birisiniñ qafalarını bile parlamasınlar ve sen bunnen o vaqıt oğraştıñ da ve aqşam men saña sağ ol demiş edim. Sen bugün neden o qadar deñiştiñ? Ya da endi anavı Ruslan degen bir balbek bar orada. Ya da bilmeyim, Remzi İlyasov Yekaterinanıñ abidesi Qırımda olğanı o qadar yahşı, çünki biz Rusiyenen yüzyıllarnen evelsi dostlaştıq deyip böyle añlata. Bu insanlarımıza ne oldı? Ana bu çoqurğa, kendi isteklerge tüşken insanları biz o çoqurda da qaldıracaq. Moral şeklinde, Alla köstermesin, biz böyle han bir şeylernen Qırımğa qaytmaycaq. Amma bazı insanları kimge, kimlerni bu çoqurğa çekip almaya isteyler de, olar diqqat olsunlar, uzaqlaşsınlar bu insanlardan. Remzi İlyasov, Zaur Smirnov, Ruslan Balbek, da bilmeyim digerleri milletin dışarında qalsınlar. Ve öyle de qaldılar olar. Qaldılar, amma insanlarımız daa çoq olarğa diqqat olsunlar da, yarın-öbür kün iç bir toprağımıza gelen işgalciler. Qırımtatarları bir-birlerine qarşılıq yapmağa yapmaqdan vazgeçsinler. Bunı söylemeye istedim. Büyükten büyük teşekkürler, Refat ağa, efirimizge kelip, vatandaşlarımıznıñ suallerine cevap bergeniñiz içün. Men ise efirimni yekünleyim ve soñ olaraq aytmaq istegenim şu ki, vatandaşlar, keliñiz, Kim olğanımıznı unutmayıq. Tarihımıznı ve atalarımıznıñ kelip keçken episi manialarından, imtianlarından, olarnıñ keçken imtianlarını, manialarını unutmayıq. Bugün bizim halqımızğa qarşı aqsızlıqlarğa biz köz yummayıq. Küzgü qarşısına er keçkende özüñizden bir sorañız, Men kimim? Vatan içün ne yapam dep sorañız. Qırım işğalinden endi eki yıl keçti ve köremiz ki, Qırım, yarımadamız kerçekten de qırımtatarlardan ğayrı iç kimsege kerekmey. Onıñ onıñ içün küreşmek ve serbestlikke qavuştırmaq bizim boynumıznıñ borcudır. Qattı, küçlü caş yigitler, cıyılıñız, aydıñız! Demesinler catlar bizge yıqıldıñız, taydıñız! Qoşuldıqmı, çalışırmız, çalışır. Şayte, şayte bu işlerge alışırmız, alışır.